وعلى آله وعلى صحابة الكرام والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أراي باو يتقول من الله سبحانه وتعالى أندو أنو نلاد من صلى الله عليه وسلم. أراي إن شاء الله هندكدي إذن كجولر دميدن مسجد بلال. أراي alluwal suuma yengal hande kadi fewndike inchallah. Aray jama on fof no tolna no jarna no weltana yo Allah jaɓan en ko wonɗen e horude kon. Yo Allah subhanahu wa taala naadu en aljanna firdawsil ala wondude kala julɗo wonɗo e hoore leydi ndi wuuruɓe fatiɓɓen kadi yo Allah yaafoɓe. Aray hande darsu men on ko oustaz Abdallah Diallo imam men o woni e waɗandemo inchallah. Aray jama on fof no tora heɗitagol nafitora gollitira kadi inchallah. Aray ɗen hewtindeɓe micro on. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khayra. Aray oustaz tafaddal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin, Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓawen yettude o bajjo seniɗo oɗo mo ronkata jarnamo e dow ɗi nemaji ɗi o nemini en e ɗi o woni e neminden kadi. Den toro Allah yo Allah duuminan en ɗi ha ñande o ƴettiti en. Den toro Allah subhanahu wa ta'ala fatiɓen fof yo Allah yaafoɓe, nawnuɓen fof yo Allah ho dikkimɓe, marɓe ɓen e meɗen yo Allah ɓeydanɓe, ɓe jogaki ɓen toɗi ko Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah okkorɓe, marɓe kaydiji ɓe yo Allah waɗɗi rewirɗi Allah, ɓe jogaki ɓen kadi yo Allah on okkorɓe ya rabbal alamin. Hara inchallahu ko andintinten ɗo ko toɓɓere nde fuɗɗinoɗen nden ka hutuba meɗen juma hecci hanki ma hecciti hanki. Honno won ɗum ko fi ñawoje ko honno ufinorte. Haray ngal gollal ɗo ko gollal ngal nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam duumi e muɗum gurdam maɓɓe ɗan fof e nder duuɓi 10 ɗi ɓe woni ɗin Madinatul Munawwara. Haray ko hitande wotere pet woni nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ufinaki. Honno kadi wanno ɗum on say hari korka kan ka farlaka. Korka kan ko ka farla kaka hitande ɗiɗaɓere e fergu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam e lewru sabbordu suumaye e ñalande tenen. Ko ɗum holli nelaɗo ko duuɓi 9 woni ko ɓe hoori ɓe ufini nde laabi 9. Allah subhanahu wa ta'ala hon ƴettiti ɓe nder ɗum ɗon. Yo Allah moɓini ɗon enen maɓɓe ka aljanna makko ɓurɗo towude. Jon noon en adda e dalilji ufinagol ngol ko sunna ka ko farilla. Haray ko adi kon ufinagol ngol ko wiyete kon al-i'tikafu ko sunnatun muakkadatun, ko sunna tentinaɗo hattirde e tentinede. Dalil meɗen ka Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala o daali himo fewtini yewtere nden annabi Ibrahima giɗo makko on e ɓiɗɗo makko on kadi annabi Ismaila. Ɓayɓe gayni darnugol suudu Kaaba ndon ha ɓe gasi. Allah subhanahu wa ta'ala o yamiriɓe yo ɓe noddu. Annabi Ibrahima inni Allah, mi wawata darade Makka ɗo ka tumbere aduna ɗo, mi nodda ɗo foppu nana. Allah inni ko ayyo Ibrahim, an ko waɗɗima ko noddugol ngol hewtinoygol hito ngon ko mene woni ko waɗɗi. Annabi Ibrahima noddi no Allah inni non ka suratul hajji, wa azzin fi nnasi bil hajji rijalan ya'tuna ala kulli damirin min kulli fajjin amik. Kala nannoɗo hito ko annabi Ibrahima nodduno kon ko inchallahu o hewtoye Makka. Kala mo nanarɗon noon kadi haray gonga portoɓe haray je suis désolé ko ni karamokoɓe woni ko wiiri. Yo Allah naɓu kala mo yahaari yawɓe kadi yo Allah newnanɓe kadi no ɓe ruttora kadi. Haray inchallah o noddi. Joni noon Allah inni wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila an tahhira baytiya littaifina wal akifina wal rukka'i sujud. Oɗo woni dalil arano holluɗo wondema haray ufinagol ngol haray no tawa e sunnaji tentinaɗi ɗin. Fi honnum Allah yamiri annabi Ibrahim e annabi Ismaila yo ɓe laɓɓin suudu ndun wonande ɓen ufinotoɓe ton e ɓen juulayɓe ton waɗa ruku waɗa sujud. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen anduno baraji ko woni e laɓɓingol jamiu. En fof meɗen adodira no laɓɓingol o jamiu meɗen. Fi honnum Allah ƴettu gollal ngal o jonnigal annabajo on Khalilullah, jatigijo Allah on, e ɓiɗɗo makko on annabi Ismaila o inni amme yamirima ya waɗu ɗum ɗo. Si tawi noon ɗum Allah chargi ɗum ɗon annabajo
tawa ɗo on e ulul asmi jomiraɓe pellital ɓe jowo waɗe ngal gollal ɗo an kadi hani wakkilade wonde go sa yi tuku nga ittakum ma hara jaɓari hay tuna taw nder jami'o wonɓe laɓɓinande ɓen turki Allah yo Allah yoɓɓe ko ɓuuri moƴƴude joddi wonɓe addude kadi produit ji ko laɓɓinire kadi ɓen ɗon kadi yo Allah o yoɓuɓe adduɗo produit on laɓɓinɗo on dankitiɗo on kadi fi wata tunu yo Allah hawtinir fop waɗa ka mandakeji moƴƴe ya rabbal alamin oɗo woni dalil arano dalil ɗiɗaɓo on Allah subhanahu wa taala dalikal ka qur'an makko o inni wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid sonnajo ma on haray himo daganima kono o inni wo so tawi ɗa ufinika nder jami'u o haray hande kadi ya accu ɗon rendigu ngun taw ko ɗum holli yo jaka haray hino ufine daroɗen wano e ɗi dalilaji ɗo ɗiɗi naten kadi ka sunna fillike yumma meɗen nene Aisha radiyallahu anha qalat konɓe maki wo kana nabiyu sallllahu alayhi wa sallam ya'takifu al ashrul awakhiru min ramadan wo hatta tawaffahu llahu summa atakafa azwajuhu min ba'dihi wal hadis muttafaqun alayhi ɗo ko yumma men nene Aisha woni ko filli hadis o wo nelaɗo on ufinike balɗe sappo sakkitoroɗen fop e gurdam maɓɓe ha Allah subhanahu wa taala ƴettiti ruhu maɓɓe ɓay noon ɓe feƴƴi kadi sonnaɓe maɓɓe ɓen kadi ufini kadi ɓaawo maɓɓe ka balɗe sappo sakkitore e nder lewru suumayendu haray ufinagol ngol hino dagani worɓe ɓen wano dagorani noon kadi haray sonna ɓen kadi hadis on ko imamul Bukhari e imam Muslim woli ko filli hadis o o yeddodiraka so tawi hara himo selli no tawa e sunnaji tentinaɗi ɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wuuri e hoore muɗum ɓe accari ɗi ha Allah ƴettitiɓe ufinagol ngol no tawa e muɗum raka'atay alfajr darɗe ɗiɗi ɗe ruƴƴeten ɗen ado en juulude subaka on ko ɗen nelaɗo sallah sallam maaki raka'atay alfajr hayru min adduniya wa ma fiha baraji ɗen darɗe ɗon ɗiɗi wohino moƴƴi ga Allah ɓuri o aduna ɗo fop e kala ko woni e aduna on ko haray hina acceteɗe tammo kadi sunna tentinaɗo on ko salatul witre nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe accari witri foti hiɓe seteyagal foti ko ɓe ñiɓuɓe sunna nayaɓo on ko hombo ko salatu duha juulugol walluha nde ñande yewti fi makko ɗo seeɗa no woodi dambugal spécial ka aljanna natiroyta e maggal sina juulaynoɓe walluha siɗa faala heɓoygol ngal ɗon haray koye wakkilo juula walluha sa juuli walluha hiɗa mari baraji wa ittuɗo sadakaji 350 juulugol walluha tentininon fewdoga suumayeɗo juula subaka ha gayna jottoɗa ɗon jantoɗa inde Allah juula ene laaɗo wirdoɗa ɗon janga Qur'an ha nangue ngen fuɗa ɓeyda e hoore leeron ɗon 15 minutes immoɗa waɗa darɗe ɗiɗi ko ɓuuri e fande ko ma darɗe 4 ma darɗe 6 ma darɗe 7 fo hara hino sella kono ko darɗe ɗiɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki o kala waɗɗo ɗum ɗo baraji makko hino fota wa baraji hajji e umra timmuɗi ɓe filliti ɗum kadi laaɓi 3 goɗɗo immoɗo ya hajjoygol hara o mara baraji goɗɗo yaaɗo waɗoygol umra hara o mara baraji hara sabno hara ko fi yingo ko fi yo wowle haaju Allah ala e ɗum ɗon joni noon sa ufinike kon nden ufinande raɓɓiɗunde ɗon ka salminɗa subaka on ɗon ha nangue ngen fuɗa waɗa walluha on ɗon nelaɗo maaki baraji maɗi no fota baraji hajju e umra ɗiɗi ɗi noon kadi wo hara koko timmi kadi iɗen andi noon baraji hajju ko nelaɗo sallah sallam maaki man hajja falam yarfus walam yafsuk haraja min zunubihi ka yawmi waladathu ummu wo kala on hajjuɗo hara waɗar ton fasigankako waɗar ton pankari hay e hunde wo haray o yalti o laaɓi e bakkatu wano ñande yumma makko jibinimo wano ñande o yalti e reedu yumma makko turki Allah yo Allah jaɓan en dewe meɗen ni ɗo ko dalilaji ɗin ka Qur'an e ka sunna joni noon hiɗen artude alfawaid wal ahkam naforeji ko heɓeten kon sen ufinike ñawoje kadi ufinagol ngol kadi ko honno ufinorte har naya antu wala ka jami'u ga goɗɗo wawi wonde joni ka jami'u ga ñallal ngal fof balɗe ɗiɗi balɗe tati ma sappo ɗen fof hara o mara baraji ufiniɗo fi honɗu nelar sallam e maaki innamal a'malu ko binniyat golleji ɗin fof ko ƴettirte ko sabu anniye on nafoore aranere nden go'o wo annal itikafu mashru'an fil umami sabiga go'o ñawoje ɗen taw o ufinagol ɗum sar'inanoma kadi e moftaji feƴƴuno ɗin fi honɗum ko si Allah ini joni wa ahidna ila ibrahima wa ismaila an tahhira baytiya littaifina wal akifina on so hari moftanelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hari hewtare joni noon ko ɗum holli jaka moftaji feƴƴunoɗi ɗin kamɓe kadi hiɓe ufinotono ngal gollal ɗo ko gollal annabaɓe ni wo ɗiɗi kadi wo annahu sunnatun muakkada
lianna nabi sallllahu alayhi wa sallam wasaba alayhi tuwala hayatihi ko sunna tentinaɗo hattirde e tentinede no woodi karmakoɓe goo wano imamu shafai kamɓe sunna mo akkada fof ko ɓe innata ko wajib wo fiyo no nelaɗo duumiki e makko ɓe accari mo gurdam maɓɓe ɗan fof e nder duuɓi jeenayi ko ɓe hoori kon fof ko ɗum holli ngal gollal ɗo hingal hana waɗede. Ndaren ɗo yewtere ay imamu zuhri rahimahullahu taala rahmatan wasiya ko honnum o wi wo ajaban lil muslimine wo kawe wonande ɓe julɓe hande wo tarakul itikafa wo ɓe acci ufinagol wannabi sallllahu alayhi wa sallam lam yatrukuhu munzu dakhala al madina kullu amin fi l ashri l awakhiri hatta gabadahu llahu subhanahu wa taala. wo julɓe ɓen kañum acci ufinagol hande nelaɗole woɓe accari ufinagol kaɓe natuno e nder madinatul munawwara balɗe sappo sakkitoron en ka suumaye ha allah subhanahu wa taala on ƴettiti wonki maɓɓe kin. wa qala al imamu al khurasani rahimahullahu taala oɗo wi wo fal mu'takifu jentoɗe yewtere makko nen kanko ko wi wo ka misli abdin alqa nafsahu bayna yadayi llahi summa qala rabbi la abrahu hatta taghfira li rabbi la abrahu hatta taghfira li. imamul khurasani ɓe maaki wo kamɓe neɗɗo ufiniɗo hino waywa neɗɗo ƴettuɗo hoore mum jonni allah subhanahu wa taala o dari allah yeeso allah subhanahu wa taala o ari ka juulirde allah o dari ka yeeso joomi makko o inna joomi am mi iwataɗo ha tuma nde yaafiɗalam mi iwataɗo sina tuma nde yaafiɗalam fi honɗum sa ufinike ka nder juulirde golle ma haray ko honɗum ko juulugol jangugol jantagol inde allah juulugol e nelaɗo sa sallam e insinagol e wirdagol noneji wirdoji ɗin fop haray ko ɗum ɗo woni golle ma to haray malayika ɓe no windanama tun ɓe inna allahumma ighfir lahu allahumma arhamhu allahumma tubu alayhi allah men torikima yaafo o allah men torikima yurme o allah men torikima jaɓan o haray ko ɗum ɗo fodde hiɗa ufini haray hiɗa ka nder jamiu to si ɗum ɗon feƴƴi musidɓe julɓe wo al itikafu la yakunu illa bil masjid haray noon ufinagol dey wonata sinaka juulirde ko e juulirde ufinete goɗɗo yata ɗo naata e samuru mum ɗo taw probléme ji hino ɗuɗirimo o innahimo ufini la na ɗum no woni ufinagol al itikafu la yakunu illa fil masjid ma ɗum illa bil masjid haray koye juulirde en yo e joni ñawoje ɗe leyga mo ufinoto kaka juulirde nelaɗo sallallah alih w sallam ko to wonno ko ɓe ufinino joni noon o inni hikki ɗon wo alghayatu min al itikafu wo ko iltimasu laylat al qadre allati hiya hayru min alfi shahr hadafu on objectif principal ɗon e ufinagol ko ɗaɓɓugol fi heɓugol o jemma laylatul qadre fi honnum on ɗon himo ɓuuri e moƴƴude e di lebbi wulure ɗi mara laylatul qadre lebbi wulure ɗi mara laylatul qadre haye sa heɓimo ɗo hiɗa ɓuuri rewɗo allah e nder duuɓi 83 83 ans goɗɗo rewi allah an a heeɓi o jemma ɗo wo hara ɗa ɓuurimo baraji ka allah ko ni allah subahana taala woni ko o daaliri ka deftere makko joni noon si hewtiɗe ɗo yo on tigui accito golleji muɗum fop wakkilo fi no heɓira ɗum ɗo accitugol golleji ɗin ko programme agol law aynata yata ɗaɓɓa guure humma kono ko ya eɓɓan si ɗeɗo hewti inna mi anda si allah tawnaylan ha ko arata yomi wakkilo mi heɓa seeɗa e ɗum ɗo ɗaɓɓugol non o jemma ɗo inchallah e yewta e fi makko fima bata si ɗum ɗon feƴƴi si goɗɗo no ufini kadi wo la yajuzu mubasharatu nisai haala al itikafu walaw jamaa batala al itikafu si goɗɗo no ufini kadi sellantamo ka o renda e sonnajo makko on so o rendi e sonnajo makko on haray ko ufini kon dey haray boni kono noon biduni kaffaratin wala qada haray o mara kaffara ko fawimo haray o mara kadi ko innugol ko yoɓitoygol ko won ɗum haray kaffa honno itikafu ko ufini kon haray ɗum ɗon hande kadi boni fi honno o waɗi gollal ngal o hanano wadde ɓe innino wa in kana nasiyan si tawi noon hara o yejjitu few wondema himo ufini o rendi e makko ɓe inni o fala yubtilul itikaf haray ɗum ɗon bonnantamo haray ko o ufini kon si ɗum ɗon feƴƴi e ñawoje ɗen nene aicha ɓe landa noon maza yubahu ma ɗum maza yambahi lil mu'takif kamɓe ɓe hawtidiri fop ɓe waddi e nde yewtere ɗo ɓayne laaɗo sallah ɓay ɓe landama kamɓe yumma meɗen nene aicha ɓe fuɗɗori ɓe maki wo al itikafu sunnatun wo ɗum gogo taw ko sunna wo alal mu'takifi no waɗɗi noon kala on ufiniɗo ɗi piiji wonɗi e arde ɗo go'o allah yauda maridan wata o ndaro e nawnuɗo few ɗum waɗɗakima seyɗa ufini ka juulirde ɗiɗi wala yashhadu janazatan wata o ɗowtu fure few si goɗɗo maayi
hara himo ufini kanko yo yondinor waɗangol mo du'a on fi honɗum ɗowtugol fure e juulugol fure ko fardu kifaya ko fardu yonodiray ɗo si seeɗaɓe heɓike haray kanko yo jokku e dewal ngal o woni e muɗum ngal nene Aisha maki kadi wala yamassu wala lamsu imra'atin wataw memodirde e sonnajo makko ma sonnajo goo wala yubashiruha wata ɓe rendu kadi memugol mo ngol tun taw ko goɗɗum goo wona noon fere rendugol ngol kadi ɓe inni wala yahruju li hajatin illa lima la budda minhu wataw yaltude ka juulirde ka ufini ɗon si wona hara ko haaju tawata feere o ala ko be o yalta o in ɓe maaki wala itikafa illa bi sawmin nene Aisha kamɓe ko ni ɓe maakiri wo ala ko wiyete itikafu si wona hara hiɗa hoori kono en yiyoya e joni nde yewtere ɗo nde bontoya e leyga sabu heɓugol dalili yeɗɗuɗo oɗo woni ko wiyete kon mansukh haray o bortama wal itikafu la yakunu aidan illa fil masjidil jamia wo wonata kadi wo sina hara ko e juulirde ka juma juulete ɗiɗo yewtereji ɗiɗi dalilaji aroya e leyga ko bonnete ko ɗum joni noon hadisa heeɓi hadis goto tun a rondike on ɗon a yurnaki moƴƴa goɗɗo yaltida e oɗo ina joni goɗɗo wata ufinade si tawi hara o hoora ma ɗum goɗɗo wata ufinade si wona hara ko juulirde ka juma juulete joni noon hadis go aroyay watta oɗo naskh borta mo hande kadi wondema haray hino sella saabu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe waɗi si ɗum noon feƴƴi ɓeyni wo alhaydu wo tahirun hayru najisan wo sonnajo fiiliɗo ma wonɗo e nder fiilayeru wo haray on dey ko o laaɓuɗo na o soɓuɗo ko fiyo ɗum ɗo ukkani ga fi ufinagol ga nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wonde si ɓe ufinino on andi suudu maɓɓe non e juulirde nden no jogoniri nelaɗo noon sa ya ɓe ufinoto haa ɓe gayna hara hiɓe ka nder juulirde ɓe yaltina ni hoore maɓɓe nden wono fineter hun ɗo ni nene Aisha hara hiɓe fiilade ɓe sancanaɓe ɗon ɓe ŋañanaɓe hoore nden ɗon hara hiɓe fiilade joni noon ko ɗum holli jaka yo si tawi sonnajo wonnoɗo e fiilade hino soɓi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jaɓatano hande kadi o memaɓe ɓay hara ko soɓɓe wo joni noon neɗɗo sowi on wonɗo e fiilade wo o tuuna dew illa mawdi alhaydi faqat minha si wona nokku ka fiila yeru ndu woni yaltude ɗon pet ko ɗon pette haray ko woni ko soɓi amma ko lutti kon foppo e ɓandu makko ndun haray himo laaɓi haray enen worɓe dogayɓe sonnaɓen simo fiilade woɓɓe walta hay ka dank ɗum haray ko ella molanaɗo noon fi honɗum sonnajo haray a inñinimo a considérari mo e hille si ɗum ɗon yaltari e makko o laaɓi haray wawata jiidagol so jiidanakima a weltotako no adda ha tawata ko waɗi cergal hakkudeji moɗon neni Aisha hiɓe filli e hadis wo menen simen laatino ko meɗen fiilade nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam no fijiraynomen ɓandu amen ɗum fop sina ko woni kon hakkude wuddu ndun e koppi ɗin wo hay ɗum ɗon kadi ɓe fijirayno men kono hara kaka hoore coñci haray ɗo mi sikki ko lutti kon famiki hande kadi haray sonnajo ma on nisa'ukum ko harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum wa kayfa shi'tum wa mata shi'tum koyon ardu e maɓɓe no faalira ɗo wo leere mo faalɗo wo e yeru ko faalɗo wo e haa ka faala ɗo wo haray ko noon kadi wa kazalika aidan aljunub neɗɗo wonduɗo e janaba kadi wona o soɓuɗo si goɗɗo wondi e janaba na o soɓuɗo soɓe yalti e makko kono o soɓa haray hande kadi no wodanimo piiji ɗi o waɗata kono haray na yo inñine o bugiteto hande kadi si ɗum ɗon ɓe feƴƴi ɓe inni wo khuruju juz'un min jismil mu'takifi kharij al masjidi la yusamma khurujan wala yu'athiru fil i'tikaf yewtere nde mi yewtini yaltingol parti hu goɗɗo hiɗa ufini ka juulirde meɗen ɗo sonnajo ma on addanama nafatka ka dambugal la yaltira ni jungo ngon ni fiya jaɓu ñamete on naatita ka juulirde ɗum ɗon hollari wondema itikaf ma on boni ma o jonnirama ka juulirde ka finetere hun ɗo ɗum ɗon kadi bonnari ma goɗɗo addoya ɗo joni sunna katiji jaɓiraɗi ɗon ɗum ɗon kadi bonnari hay e hunde yeru kunku yaltuɗa ɗon dalil meɗen e muɗum ɓaynelaɗo sallallah alih sallam yaltinino sala maɓɓe on nene Aisha sancani ɓe ɓe mowli hoore maɓɓe nen tawi ɓandu luttun ɗum fof hino ka nder juulirde ko ɓe yaltini o haray ko embere sala on si ɗum ɗon ɓe feƴƴi wo khurujuhu nelaɗo sala wo khuruju on no mashru'iyatu hasli ra'si no sar'ina kadi neɗɗo si tawi mo ufini lootugol hoore makko nen ɓaynelaɗo waɗi sallallahu alayhi wa sallam wo neɗɗo kadi ufiniɗo kadi wono sellanamo kadi ka o sanca hoore makko nen
no sellanamo kadi attatayyub ko ɗum woni parfumagol moƴƴa waɗa parfum uuru koye muɗum hara na ɓaɗiɗoma o hino woɗɗitadema hara ɓe suusata wolugol sabuna ko sabu ɗum ɓeyni en woɗɗito ñamugol basalle si tawi hara joni hiɗen yawde ga juulirɗe no andirɗen noon jama o lorroray noon siɗa ñamete ukkotoɗo ko noon kadi malaikaɓe ɓe wonduɗaɓe woni koɓe lorroto nelaɗo sallallah alih w sallam e maki man akala basalan falyatasil masajidena kala ñamuɗo ɗi ñameteji ukkotoɗi sifa basalle wo hara yo woɗɗito ka juulirde amen ha tuma ɗum non iwi ɓe raɗakima kono ko yahu ha eta ha ɗum non iwa taw après noon si ara hara naya lorro julɓe ɓen en nani ko mawɓe men ɓe maki ɗo joni koto al seyin ɗo sa naati ka juulirde ɗo hara hino no ukkade ko foti naɗo musidɗo meɗen jumare be jumare o jonna e bouteille wi mo wallnagi o ina naɓe ɗum ɗo ka juulirde ono mari baraji dey sabunamo be men sa naati ɗo tun a santi ɗo to odeur o no foti no ndettoya ha moƴƴi a weltoto ka weltiɗa ɗo wo mawɓe maka e welu ɓernde yoni do a hande kadi addu antomo to hande kadi baraji ɗi hewtoyemo hara enen kadi wakkiloɗen wonde on tigui rewaɗa ƴetta ɗon 15 euro way ko ɗin noon ɓuuri e moƴƴude adda joɗɗinaga hara hay goɗɗo yiyarima ko ɓen allah suutoyte kadi suuɗa naɓa ka aljanna ɓe lande ko honto wonno sirata ko honno wonno ɗum ɗo hara mo feƴƴoyi no few kono neɗɗo sadakatu sirri wo tutfiu hadabu rahman ittugo sadaka e gunɗo wo ɗum no ɗannina tikkere allah subhanahu wa taala ko allah tikkani goɗɗo kon fo ittugol sadaka ɗum ɗanninta ɗum hiɗen andi kadi jeɗɗoɓe ɓe allah waɗoyte ka ley ɗowdi arsi makko ɓen yawmal qiyama no tawa e maɓɓe ittuɗo sadaka hara jungo nanogon andari ko jungo makko ñamago woni ko okkitiri no sellana kay neɗɗo ufiniɗo alghuslu lootagol si tawi yeehi ha tawi tigui on ɓandu nun tuuni haray no sellanama ka lootagol ɗum ɗon bonnata wal halɓu e fembagol ma kuwafagol watta zayyunu e paragol fi honnum ko yeeso allah ko an e allah kawtiri a ari ka suudu allah hiɗa koɗimo ana ɓornagol on concoy kanukoy haray noon koye wattan hakkil moƴƴa musidɓe julɓe tedduɓe baseji ɓurɗi labede ɗin e dolo koye ɓuuri koye labede koye alaka koye hana ƴettede sina tuma fukkitoɗa daragol yeeso allah subhanahu wa taala ko ɗon hanɗa paragol no gasa paroɗa daroɗa yeeso makko ɗon tun hara ko ɗon o ƴettita e ma hande kadi kono sa ƴetti concoy ko tawata koye sa fokkitiɗo joni rendez vous ambassade a ɓornotako koye sa fokkitiɗo joni ka commune a ɓornotako koye sa fokkitiɗo joni avocat a ɓornotako koye tawi hara ko sifa koye ɗon ɓornotoɗa yeeso daragol yeeso allah taguɗo kammuli tagui leyɗele mari yiite mari aljanna haray ɗon nde labaka allah ko henni ka deftere makko ya bani adama kono yo ɓiɓɓe adama huzu zinatakum ƴette cuɗariji mon ɗin inda kulli masjidin ɗon na juuli ko sanga kala juulata sai goɗɗo juulira e conci ɗi o walori haray ɗum hulɓini dey o moyin awa ɗaɓɓu kaftade yeɗɗuɗo hara sa hewti leer juulgol nga ƴetta yowa on no hara yiwɗo ma oyna machallah ɗum ɗo no foti inna allaha jamilun allah ko labaɗo yuhibbul jamal himo yiɗi kadi ko foti wonde ɓornateri ma nden tun comportement on tun an julɗo on no wawa puusude woɓɓe ko hara ko saabu ɗum ɗon woni ko naadiɓe ka nder dina l'islam kono julɗo hana wonde joni hara ko ka yiɗa mo tigi tigi on koko wowi kon tun aynayi o ala neɗɗo si allah okkorimo yo seedu eɓe maraɓe few hara yiwɗo mo wo anda e pellete allah o no okkori oɗo ko ɗum nela sallam maki inna allaha yuhibbu iza an ama ala abdi ala an yura asaru ni'ma si nema on ari e ma tun yiwɗo ma wo yo andu pellete oɗo allah no neminimo si ala kadi yo wono ala kono allah noni hal yastawi allazina yalamuna wallazina la yalamun anduɓe ɓe anda no hani fodde ɓe hana foddugol marɗo emo mara kadi watta hano foddugol few se mantiri ko enen tun mantirta goɗɗo yo kaari no mari jawdi sa yimo andata emo mari jawdi o mara goɗɗo si o heeɓi jawdi wallahi ko hani kala yiwɗomo yo andu himo mari jawdi si goɗɗo heeɓi gandal hara so wondi tun e nder minta joyi a anda himo jogui gandal si goɗɗo woni lanɗo ka wonɗo ngokko yo andu oɗo ko lanɗo siko mawɗo kadi waka zalik ko piiji nayyi noon ko tawata mo be no faalaɗi ko si tawi allah hokkima ala men mo faalaka jawdi ala mo faalaka laamu ala mo faalaka juutugol balɗe ala mo faalaka ganda ɗiɗo ko zalika fadlullahi mo okkay ɗiɗo kala mo faala jono so okkima ɗiɗi na ya bungir kono noon ko ya hollu vraiment allah neminima allah inni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis yewɗo fi majji hara na bungugol na mantagol hara si miskine yahi ka ma pellet neñande ko ñamata ko anda tigi tigi on yahi ka patron kono so acci kama ko suppu konko o yahi kama o taw yo suppu konko hara kay konkoji ɗin hara hunde ala ko konkata nder ton ara nafa koye hayin to gande kadi koye be changement waɗa seeɗa ko ɗum ɗon hani si ɗum ɗon feƴƴi e dow tawa kadi e ñawoje ɗen kadi honɗum kadi wo jawasu nazaru ila zawja wa lamsuha bi gayri shahwa ɗo sella kadi si sonnajo ma on kadi addanima nafakaji hara ɗa o fini darugol mo darɗe fotuɗe ƴetta kadi mawla ni kadi ha moƴƴa kono noon wo hara ko alda e shahwu na de saabu tuyo sabu naka tuyo naati ɗo wo hande kadi bonnayyi ko ufiniɗa kon hande kadi
ɓeyni o la yajuzu lahu daganta ko ufiniɗo on alkhuruju min almasjidi illa li hajatin daruriya sellantama sa ufinike ka yalta ka juulirde si wona hara ko haaju tawata feere wo ala ko be yaltanama fiyon ɗum sa yalti hara hina ɗum ɗon haray hande kadi boni no tawano e ko yaltinta on tigi o min bawlin masala wano takkito yagol hurgo ñanogo ma hurgo tosoko ngo no woodi juulirdaji goo hara hurgo ngo hino woɗɗiti moƴƴa juulirde nde hara wona sifa Europe ɗo joni hara fof ko nder ton waɗo ka meɗen joni a yiye joni hara kuuru on ni hara ƴetta ɗo ko fandi o yahay wa 10 métre si hurgo ngon to ɗon no sellanama ɓayi a wawata waɗugol ngal gollat noon ka nder juulirde ɗum noon kontaka e yaltuɗon yaltugol hara ko huntugol haaju janoma tosoko ɗiɗi ma ɗum al aklu awi shurb ñamoygol ma yaroygol hara ka nder juulirde to ñamete ma on lenni ma hara restaurant on waɗa ka ñamete ɗon ko be yaltanaka kuur ɗon kadi haray no sellanama ka yaha kono noon sarti on iza lam yassar lahu man yuhdiru lahu fil masjidi ko sa heɓari noon ko addanama ɗum ɗo ka nder juulirde haray hande kadi daganike maka yalta yaha fiya addoy ɗum ɗon ɓay ko la budda min takkitoyagol hurgo ñanoma to soko fiya ñamo ma fiya yanu ma fiya ƴetto e lekki wata yanu ɗiɗo haray hiɗa wawi yaltude fi ɗaɓɓoygol ɗi sa heɓari ko addanamaɗi sa heeɓi noon ko addanama haray sellantama ka yaha wa hakaza kullu shay'in la budda lahu min ko ɗo noon woni qa'ida on ni kala hunde tawata feere wo ala ko be kayre haray ɗo hande kadi no sellana on tigui kawo yalta ɓeyni yeeso ɗon wala yumkinu fi'luhu ma la yumkinu fi'luhu fil masjid hara ko yaltinayi ma kon wawata ko waɗede ka nder juulirde ga wo falahu alkhuruju li ajlihi wala yufsidu itikafu haray no wodama hande kadi yaltugol yaha waɗoya kun ɗon wo ɗum ɗon haray bonnari ko ufiniɗa kon si ɗum ɗon feƴƴi wo iza kharaja almu'takifu li hajatin daruriyatin fala yalzimuhu an yasta'jila fi mashyihi walakin yajibu alayhi arruju'u mata qada hajatahu wo sellanta on tigi ka o yalta sina hara ko haaju joni noon simi yalti ɗo joni fi ɗaɓɓoygol ko ñaama na yomi yew mi dogga heña minɗogol miɗo ufini ko ya yahu à l'aise yara doyi traita haaju ma mo yaltinɗa on ha gasa immoɗa arta ko woni a duwaka neɓugol hande kadi si a gayni huntugol haaju naɓuɗo ma kono wona ya yaltu hiɗa doga arta hiɗa doga fi hiɗa ufini la ko yo a yaaru doyi artira doyi no timminirɗa haaju ko naɓu ma kon immoɗa hande kadi arta na mi yew sodoygol ɗo ñameteji ka koto Abdoulaye ɗa ka kabinɗa mi sooda ha mi gayna mi tawi ɓe wolde ɗon fi politique mi daro ɗon kadi wolugol la haray ɗum ɗon bonnay lan hande kadi komi ufini kon kami timmini ko yaltini lanko wo haray komi turu ɗon hande kadi mi immo mi arta si ɗum ɗon ɓe feƴƴi ɓeyni wo law haraja li usrin daruriyin wo so yaltino hara ko saabu haaju woni ko yaltinimo piiji ɗiɗi no wandinanen e wolno ka fuɗɗo to hananamo ka o ɗowta fure si wona hara ko nokkeliɗe ka mawti walidihi hara ko baba en makko woni ko maayi aw ibnihi ma hara ko ɓiɗɗo makko woni ko maayi ɗo haray hande kadi ko honnu waɗi walam yustarid hara noon fewno nataynoɗa ufinagol ngol a waɗano sarti inna joni masalan mi naatiɗo ufinagol mi yaltata ɗo si wona hara ko baba en an fatima ɓiɗɗo am sa waɗno ɗin sartuji ɗon si natuɗa ɗon si ɓe feƴƴini hara ɗa nder ga a yahay arta hara bonnari amma noon si tawi a waɗano on sarti ɗon hiɗa ufinigaɓe noddiɓe ni baba en ma fatike haray ko ya yaltu yaha ɗowtaɓe ha gayna wattinoyon ha gayna immoɗa arta fuɗɗitoɗa hande kadi ufinagol ngol fi honnuga waɗano hande kadi sarti ko wano a noon kadi so tawi hara joni ko ɓiɗɗo on tigui sina noon hara ɓeɗo ma yumma haray on tigui koyo ufino ka nder juulide wata yaltu fi fure ɓe yinɗo wo isa haraja al mu'takifu li hajatin so yaltiri noon hara ko saabu haaju woni ko yaltinimo hara na haaju daruri o batala itikafu yalti ɗo tumi nani sonko no wadde ga yasira tumi doga mi yaha fi ƴeewoygol yomi andu haray komi ufini kon ɗon haray boni wa akhiran ko sakkitorɗen en woluno wo anna al mu'takifu la budda an yakuna sa'iman en woluno ka fuɗɗode kala wonɗo e ufinade be hara woni hara himo hoori ma ɗum hara kadi koye juulirde ka juma juulete woɗo ko khilafum baynal ulama aw fuqaha ɗo haray lurral molanagal hino hakkude karmokoɓɓen est ce que mi wawata ufinade simi hoora est ce que mi wawata ufinade sina e juulirde ka juma juulete haray ko selli kon hadisi heɓike annabi sallllahu alayhi wa sallam i'takafa fi shahri sawwal nelaɗo ɓe ufinike e lewru hondu juldandu joni noon si ɓe ufinike e juldandu ko ɗum holli jaka yo hino ufine hara naka suumaye jaka ɗo yo goto no wawi ufinade kadi hara o hoora karamakoɓe go ka yeddonirgo ɓeyni no gasa noon nelaɗo ko ufinino ka sawwal no gasa hara ko jeegoje ɗen kadi wonno ko ɓe horuno
kono raaji ko ɓuri e jiccude kon ka raɓɓindingol no sella ka goɗɗo ufino hara na e juulirde ka juma juulete kono noon ko be woni hara juulirde ko wiyeten kon jamrudu ɗaɓawi ufinade ɗon si leere juma on hewti yalta yaha juuloya juma on ha gayna immoɗa arta bonnatama hande kadi ko ufiniɗa kon no sellanama kadi ka ufinoɗa kadi hara has tawi hara na a horuɗo yo toro Allah subhanahu wa taala on yo Allah waɗu en nani jaaɓi inchallah si tawi goɗɗum faminike ga ko immorde Allah subhanahu wa taala haray addumi jonnitude micro on inchallah haray a partir de hande ha janggo no hana yewtede mi anda ko woni ka programme kon fi ko honno waweten heblarde fi balɗe sappo sakkitore ɗe inchallah si tawi joni janggo jaaɓi ko nayi yewtere ɗon hana yewtede mi anda ko woni ko programme ko honno on tigui prépare ota kadi fiiɗe balɗe sappo sakkitore ɗo kadi hay si on tigui watta itikafo joni koɗo haraɗa andi ko honno wawata ɗaɓɓirgol jemma ɗaɓɓa ɗon e nder ɗe balɗe sappo ɗo haray na yonti nela sallam si ɗeɗo hewtino kamɓe ɓe haɓɓitoto no moƴƴata ko ɗo woni go'o ɗiɗi ɓe wurnita jemmaji ɗin fo tati ɓe findina ɓeygure maɓɓe nden foppo kadi fi ɗaɓɓitugol o jemma ɗo si innama ɗo joni mo mara kaydi ministre de l' intérieur no are ɗo kala arɗo ɗo présenté honno annexe makko o heɓay kaydi goto mankata ɗo mo mara kaydi hande kay joni noon Allah subahana taala wini wo ko laylatun hayrum min alfi shahr jemma o no ɓuuri moƴƴude di lebbi wulure ɗi mara laylatul gade si ɗum ɗo hewti hiɗen hani ɗuytugol nafagol ngol ɗuyte ñamagol ngol ɗuyten kadi kala golleji adna ɗin en anda si tawi suumaye arowo o tawday en e wonki ko en boyi fuɗɗoduno suumaye on en hirodiri ɗo fatundeji boyi tawi Allah subahana taala tawnari ɓeɗo enen ɗo kadi goto e meɗen anda si tawi en ɗo foppo en timmino e suumaye o yo Allah arsiko en timminoygo suumaye o ya rabbal alamin aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. haray en ɓeydi yettugol subhanahu wa taala on du'ano nelaɗo men on sallllahu alayhi wa sallam. aray hande kadi en ɓeyditike ɗo ɗen dewal mawgal waɗetegal e nder lewru suumaye ko ɗum woni itiqafu on. aray en weltanike imam men on fota fota noon e laaɓi en faami inchallah. haray hay sina en fo kono awa entiére meɗen yo waɗu itiqafu e nga'al saabu haray en faami nelaɗo men on sallllahu alayhi wa sallam ko ɓe seeni madina kon fo ha ɓe faati ɓe mankinali waɗugol itiqafu on. haray inchallahu enen kadi ɗen mari nokkureji haray ippen no waɗiren ngal gollal mawgal ɗo en tori Allah subhanahu wa taala yo Allah arsuku en no waɗiren sen waɗi kadi o jaɓana en o naada en aljanna firdawsil a'la. haray nde tawde karma koɓɓen no gaɗen imamuɓen yewtere nden laaɓi kono haray toujours en hewtinayɓe konngol kala marɓe ko waɗana en taali e nder muɗum waɗen wona 3 minutes yahanen lande e jaabaji ɗin.